Daddy. So embikwakhe uhlala emcashweni. Emprofeti. Uphi husband wakho? Idodana yakho. Uhlala nayo. Number 1. Angiboni ngishaya ama-organ. Uyayibona into le? So naye aka DC. Number 1. Uthi uNkulunkulu akuthandazele impilo yakho stagnant, impilo yakho imenza wonke akuhlangana and uyaye umve lo moya wokushiya lo mento lo. La kulomshado lo ngabe ngithi uthi uNkulunkulu ngabe ngiyakubuza uthi yini lo ngomshado noma yini lo ngoba la ngibona kuyabhedza akuhlaleki la. Akuhlaleki. Ukhuluma kakhulu mfana ngithi. Akuhlaleki mfowethu. Bakhali mfana ngithi khona uNkulunkulu. Khona uNkulunkulu. Ngiyathatha ngihamba nawe uthi uNkulunkulu lapha ngathi ngabe ngiyakukhulekela ngibona and lento lena imatima ngani ngoba ngizengibona wena ucabanga ingqondo yakho igcine uvungathi impilo seyikwehlulile ngizengibona umoya wokutibulala uyakulandzela. Kunjalo. Kuba yakhosisi. Kunjalo mfowethu. Ungatibulali ngoba uNkulunkulu sokusukumela inzaba yakho manje. Amen. uNkulunkulu sokusukumela inzaba yakho. Hallelujah. So lo baba wakumikisa ekhaya kibo. Wangimikisa. Nigeleni lokuyakhona ekhaya. Ngathi ya phela ngoba mina ngubona mina ukhuluma ngelikhaya wena la kibo but ngibona mina indlela yenile le ekhaya kibo. Nale ekhaya kibo kuziwana nekuzona kwasakhona. Nale ekhaya kufuna life kwasalona. Number 1, uthi uNkulunkulu angideliver wena ngigijima ngideliver even na husband wakho lombala ngoba lenzaba ithi kwabulawa lo mndeni wakibo. Amen. Kufuna kungaphunyelelwa kufuna kungenziwa kufuna friend kufe yonke into kufuna kungabi namfana loba khona uyanazi husband. Kakhulu. Amen. Amen. Lo muntu akanathi obathola uyabuthanza kunedemoni leke ngibona bamfakela lona bamfakela etshwaleni futhi mina bamfakela yona. Kunjalo mfowethu. Kunjalo kuthini sisi? Vele akusiyo ukuthi ngamkhanza anganathi. Lo muntu ngendlela la natha ngayo manje yonke isenta ethola kwetshwaleni. Kunjalo mfowethu. Moya uNkulunkulu uthi lo muntu bamloya emva lasuka khona ekhaya ngoba wena lo muntu umkhanze anganathi lo. But wathi makathatha yasuka inkathazo. Indzaba ke ithi uyalayo ukuthi uthatha umfati wani wabe funa ngabe umfati la. Washiwo njalo mfowethu ngoba sathi nasishada kwathiwa asekekumiwe wekhulekiswa lamarini cha. Ayo indzaba yakho la imekhona. Nine baganga ngemshado wena kumanje nawe sowuhleli ngoba awathi utawuhamba uyephi. Kunjalo mfowethu. Naba ngakubantana na husband. Angiba. Naba ngakubantana na husband. Laba philako bang3 ngishone babili emva kwalo mshado. Lo 3 ngitesenza ngakasathana. Lo 3 ngitesenza ngakasathana. Then natala babili ekhathe emshadweni. Bafa bonke. Nayinzaba. Inzaba ithi kulisana nalomshado weno. Kanti uNkulunkulu ukhomba sethwalo. Kunemuntu lothwele. Manje sikhuluma ama TV ejulile le. Sikhuluma sesinawe sobabili kaJesu. Tule bandlela. Namhlanje uNkulunkulu asezulwini uthi angikhulule wena ukhulule ngeqeleke kuphela. Amen. Tule bandlela. Siyabonga mbukeli egameni lika Jesu Christ nasekuseni egameni lika Jesu. Oh yes Lord. Kusipha indlebe yakho kusibukela kusipha idatha lakho dala. Yeah. It's a beautiful day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. Sithembukeli ngithemba lokho ukuthi uthokotile kubukela ema videos ethu. Sisangena ehlelelo elikhulu kakhulu. Yabona umprofeti uNkulunkulu yamsebenzisa ngelizinga eliphakeme kakhulu. Uthi prophet unemandla kakhulu kusala abantu. Wethula ideliverance elemandla kakhulu abantu bayakhuleka abantu. Nasebuthakathini egameni lika Jesu. Ngabe utawufuna ukumbona umprofeti for i1 on 1 ukhona.
lapha emphekelweni ukholela wena Yeah. njalo ngalesithathu nangimgcibelo Nangomgcibelo. suka nga11 isikhathi ekuseni Please. egameni lika Jesu Kristu lapho sithi sikhathi se one on one Yeah. la khona uhlale phambi komprofeti Yeah. akuthule imessage uNkulunkulu la ikhuluma ngempilo yakho athi umprofeti when he sees your face he shall prophesy and once he prophesies your deliverance is a showcase mbukene ekhaya ngithi namhlanje sina singene ngelive laNkulunkulu live lenemandla elitawusi hola sine nawe throughout the end of the day egameni lika Jesu Kristu namhlanje ngiphethe siprofeto namhlanje ngifuna ukudeclare etukwempilo yakho Yeah. egameni lika Jesu Kristu ngabe unetimbi lodibana nato Yeah. usiphileni kwakho ngabe nema attacks lofisana nawo each and every day egameni lika Jesu ngabe kunebantu labalwa nawe ngabe kunebantu My labakuthakathayo God. ngabe igama lakho lahlanyelwa etigujini tebumnyama ngabe igama lakho setindumbeni ngabe igama lakho Hey, Nkosi yami. setindzabeni tidulini Yeah. egameni lika Jesu namhlanje noprofeta namhlanje nodeclare njengemprofeti Yes. wesithathu Yes, njengemprofeti Lord. loqhotshe ngamazulu ukhulula wena Yeah. egameni lika Jesu ngithi namhlanje ngiyadeclare ngithi may every evil assignment against you be destroyed egameni lika Yes, Jesu. Lord. May every evil assignment against you be destroyed egameni lika Jesu Kristu ngithi Amen. ngathi onke ama-altars noma tonke tinhlelo tebumnyama Yeah. etibekelwe wena ngathi bethi ngahliphika noma tingabhidlika ngeligama lika Jesu Kristu Amen. laba kufake khona bangathi ungaphunyula la uvolwe khona Yes, bangathi Lord. ungafohla egameni lika Jesu namhlanje ngiphethe siprofeto sekufohla kwebantu Oh, yes. labathakathiwe Yeah. namhlanje ngiphethe siprofeto sekukhululeka kwebantu labakade bafazi Bayakhululeka. namhlanje ngiphethe siprofeto sekukhululeka kwetinto takho letethiwa Oh, yes, Mnyama. namhlanje ngiyaprofetha ngithi may every evil assignment Yeah. against you be destroyed in the mighty Egama lika name of Jesu. Jesus Christ sifundzele moloyi egameni lika Jesu encwadzini Isaiah number 54 from verse number 17 egameni lika Jesu Isaiah 54 verse 17 kude sikhali lesilolelwa Nkosi yami kulwa nawe Hey. lesiyawuphumelela Nkosi yami Jesu kude sikhali lesilolelwa kulwa Yeah. nawe Yeah. lesiyawuphumelela Yeah. uyawuyichitha yonke inkulumo Mighty yekubeka licala My brother uthi lo mbhali kude sikhali lesilotelwa wena Yeah. lesitawuphumelela Lesitawuphumelela. otherwise lo mbhali moloyi usitshela lokho ukuthi titaba khona tikhali Yeah. batawutilota tikhali egameni lika Jesu Batathumela. lokuthi uyakholwa lokuthi usenzisiwe Yeah. lokuthi umfana uNkulunkulu Yes. lokuthi uyamati uNkulunkulu Okay. akusho ukuthi moloyi tikhali ngeke batilona Yeah, egameni lika kunjalo, Jesu kunjalo. Kristu they are unseen attacks Yeah. empilweni yemuntu My they God. are unseen battles Yeah. empilweni yemuntu they are demonic assignment designed to stop your destiny Hey, egameni lika Jesu Yeah. kunemadimoni nje lakhelwe ukuthi avimbe likusasa lakho avimbe Nkosi yami. your purpose ukuthi Yeah. ukudale ini lawo ngemadimoni egameni lika Jesu they are spiritual attacks moloyi that are Yeah. designed to bring confusion Yeah. empilweni yakho Hey. wena nje impilo yakho ine confusion Yeah. impilo yakho inemsindo Hey. impilo yakho akulungi lutho impilo yakho tinyembele Hey, Nkosi impilo yami. yakho akulungi lutho uyadibuta kwendekani Yeah. egameni lika Jesu kunemadimoni nje labanye bakuthakatha God. labanye bavalwa Hey. labanye baloywa Yeah. labanye babulawa baphila egameni lika Jesu Kristu Yeah. namhlanje Nkosi yami ngiphethe amagama ngidodeclare ngithi in the authority of Jesus Christ every evil assignment Hey. against you against your life is being destroyed Yeah. egameni lika Yeah, Jesu nyathelo. no matter bakufake etigujini Yeah. no matter bakufake bomantindane no matter bakubitha etindumbeni My no matter ngaba kuse tindzabeni etidipase manje Yeah. egameni lika Jesu Yeah. but as a man of God that is in authority Yes, I'm Lord. here to prophesy today Prophesy. every evil assignment Yes, that has Lord. been designed against your life Yes. shall be destroyed in the mighty name of Jesus Christ. Ngithi Nkosi yami, you are not fighting in the position Yeah. of defeat. Ngithi awulu lempile Nkosi yami kule side lekubasehluleki Yeah. egameni lika Jesu but you are fighting from victory because Unqobile. Christ already won the Oh, battle yes. egameni lika Jesu. Ah. Lembi usengakayibi lembi usayakilo Yeah. kepha Nkosi yami sawuvele uyinqobile Uyinqobile. egameni lika Jesu. Yeah. Uyinqobe kanjani ke le mimoloyi ngoba Kristu waqala yena Yeah. oba lembile My egameni God. lika Jesu Kunjalo. akathe loyena masaba katana kepha Thixo ngishiyelani abeyinqoba lempile Oh, egameni yes, lika Jesu Kristu Yeah. wasela mangathi kuphelele Hey. mangathi kuphelelisiwe nangalembi lesembiwa Kunjalo, egameni
egameni likaJesu lemimphale lasala yona eketilahini egameni likaJesu ale nkinga lesembi kwakho yabalelwa kiyo egameni likaJesu. That means you are not fighting from defeat but you are fighting on the victory side egameni likaJesu Kristu. Ngosembusile munye mprofeti, what is the evil assignment that we are talking about egameni likaJesu Kristu? An evil assignment is the assignment it's an agenda of darkness sent to delay your breakthrough. It is every assignment. No, it is every agenda. Delay breakthrough yako. Why imbilo yami ibambelele ngane indlela? Why imbilo yani asisi? Akulungi lutho molo ingbathe ngibambala. Kunyunga ngbathe ngibambala likala liyakunyunga ngbathe ngivula umnyango uyavaleka. Akasathi sekwenzekani. Akutshela amagama ngithi kune agenda leyakhiwe impilo yakho evele bumnyama. Ngabe yakhiwa ngabathakathi, ngabe yakhiwa dithatako, ngabe yakhiwa ngabakuzondayo egameni likaJesu Kristu. Ithunyelwe ukuthi ngoshani itodelay your breakthrough, frustrate your purpose egameni likaJesu Kristu, to attack your health. Abanye bayagula moloyi uyathi ukugula lokungiphethe ukugula kunye ngoba ngihambe tonke ngepasola ngiphila egameni lenkosi. Ngithi angisho lathi kune agenda lento la yakhiwa khona evele umnyama lokugula kwakho lokho akuveli uNkulunkulu kepha kuswevele lebumnyama ibuthakathi lento umuntu lodlala nawe ngemadimoni adlala nawe egameni likaJesu Kristu. Ngithi Nkosi yami lema ngikhuluma ngema evil assignment, ngikhuluma Nkosi yami about these demons that steals your peace egameni likaJesu. This demon that closes your doors egameni likaJesu. Ngithi Nkosi yami, it is this demon that blocks your destiny. Help egameni lenkosi. Abantu lefuna bolonga ngasebafikile timilo debabo bela mama batophumeleza timilo dabo purpose abephila, but because lo muntu uthakathile budi bantu bayethembisa bangafezi, bantu bayefika labane potential kumsika but bamqhazuke labantu uyajibuta kwendekani ngoba ngempilo yami ngoba mina umuntu angithembisa ngafezi noma umuntu angangikweleta imali akanginikeza kayileki uyajibuta leli kune agenda ebuthakathi lempilo ngempilo yakho egameni likaJesu Kristu. Ngithi Nkosi yami la khona pastor basame ekhaya ngithi namuhla ngisesihlalweni saNkulunkulu namhla ngidodeclare egameni likaJesu ngithi may every evil assignment against you be destroyed in the name of Jesus Christ. No matter how it comes, but God has the power to destroy it. No matter what no matter what no matter what found bodlele kepha simanazo sezulwini unemandla ekuyidestroy egameni likaJesu. Simanazo wasezulwini unemandla ekuyidestroy. Uzombhalwa Isaiah, no weapon formed against you shall prosper. Uzombhala ikhalibata uthi Lord ngoba greater is the Lord that is on your side than the devil on their side. He shall destroy all assignment that have been formed against you, that have been formed against you. Egameni likaJesu Kristu. Now khona sihlobo sami ekhaya, it is not over about your life egameni likaJesu Kristu. Akapheli ngempilo yakho kuthi bayathakatha, akapheli ngawe egameni likaJesu Kristu. Bayaloya akapheli ngawe. Asubhale Mahubo number 91 verse 10 no evil shall befall you. Uthi ude lokubi lokutawethelekela wakho egameni likaJesu ude buthakathi lokutawuphumela asunombhole kepha ngibani longaloya Israyeli likaJesu Kristu waseNazaretha. Angikutshela amagama sihlobo sami la khona ekhaya ngithi uwaNkulunkulu wena awusiwe kudlala Sathane, awusiwe kudlala emadimoni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ukhona uNkulunkulu ongakuwe mkhulu kunoSathane osemhlabeni egameni likaJesu. Ngithembe uphakame uqine ekumhlonipheni egameni likaJesu. Asithandaze. Yes Lord. Nangumbuke lapha ekhaya ngiyamkhulekela babeni egameni likaJesu Kristu. Nathi thimbi nabuthakathi la impilo iyeweni namhlanje uNkulunkulu uphila nabantu abahlangene ngaye. Namhlanje ngiyamthandazela uyakhuleka ngelihle igama likaJesu Kristu. Ukhuleka kuwo emandle bomnyama nemandle bothakathi. Impela uNkulunkulu uyaphuma mphakamise mongcwele wenye nempuhle nobudulisa kwegama lakho uyawudeke kube ngimanje naphakade. Amen and amen. Babe siyabonga life lakho prophet Zindeli kuya kuNkulunkulu.
you have spoken ngiyathemba ukuthi babukeli emakhaya bavile ukuthi ke uthi azikho sikhali lesilolelo noma isikhuselo noma ngabe umuthi noma ngabe kuhlaziswa noma ngabe lokutawuphumelela ngichazwa nje ngamagama nabese uyawakhuluma lo Isaiah lapha egcineni purpose la kuthi khona ke leli ke lifa lidinge ukasimakathe lokhu kuzona ukudivikela kwami okusho ukuthi angeke bese uyahlaziswa wena nje nawufike wathonqeka kaNkulunkulu utawufika uNkulunkulu anqanze tonke tikhalela ke kukhona uthi ke tikhalike dingakuhlasela empilweni yakho njengoba ubhekelene netimo ledimatime empilweni yakho bazokhona umprofeti kaNkulunkulu la tawufike yena athandaze awuprofeti akuqaphelisa kuza sichaphela tikhalele titako bese uyakihlulekisa egameni lenkosi so ngiyacela usukume ngalesithathu nangemgcibelo ngemalanga ekuthandazela laba labagulako laba labathi purpose sekuphela umsebenzi uNkulunkulu sekuphele lo mshado ngicela lo mnyaka kude lengikwetile ngilahlekelwa kuphela senzeke uphela unyaka nginalutho lalela into ochazela ukhona uNkulunkulu ase uyaphembekelweni so usije nanga umnikelo wami ipurpose ngitenawo ngitokhala phambi kwesimakhathi ngiyacela kusukume ngalesithathu empilo isikhathi ngo-11 usibambe isikhathi shaya ke ubhalise inombolo yokuthi ibonako lapha ku screen sakho ubhalise usho ukuthi now ufuna ukuthi ishumayela improveti ke tiyatholakala lapha ka Facebook elikhaste lelikhulu lelithi ke prophet hlula amadimoni eSwatini kanjalo na prophet blessings vilakati hlula amadimoni nakhona lapho utamthola umprofeti kaNkulunkulu u20 ishumayela ubhale inbox ucela umthandazo ukhulume naye communicate tokhona bokusitha bebese ngiyacela ababukele emakhaya Mbukeli siyabonga kakhulu egameni lika Jesu kusipha indlebe yakho kusipha idatha lakho egameni lika Jesu Christ kusibukela uzofike la kuyakhomba ukuthi lo mbiko obovele uqonze kuwe egameni lika Jesu nawa emagama ami ekuvalelisa emagama ami ekuvala no matter what the enemy plans God plan is greater no matter what is formed it will not prosper no matter who rises against you they will fall for your sake egameni lika Jesu ngithi no matter ukuthi sithaselani egameni lenkosi uNkulunkulu omkhulu egameni lika Jesu Christ waseNazaretha ngithi emagama ekugcina athi every evil assignment against your life family health ministry finances and destiny is destroyed in the name of Jesus Christ konke lokuletha imali yakho lokulwa nemndeni wakho lokulwa nempilo yakho nje lokulwa nempilo nengqubela phambili yakho ngithi siyakuhlipha egama lika Jesu Christ ongathi uNkulunkulu emusa angakuphatha ngesandla akuphakamise akuqinise lapha ekhaya umprofeti lomthela amadimoni ekuthanda sakufa God bless you ekhaya